Sou, da si mer nees live. Ech wënschen mol jidderengem deen haut an de Stream kënnt, respektiv de Video nokuckt, e wonnerschéinen Ouschtersonndeg. Jo, mir hunn den 12 Abrëll 2020 an jo, wéi gewinnt spille mer Animal Crossing an haut ass den Ofschloss vum Ouschterevent. Haut kënnt nach eng Kéier déi lescht Kéier den Oss an eis Stad. An jo, ech weisen iech wéi der déi lescht 4 Items nach kritt, wann der all déi aner Items, déi aner 37 Stéck gecraft hutt. Mir mussen nach e bëssen Eeër verschwenden. Ech mengen, souwäit ech informéiert si brauche mer nach 7 Stéck. Kann awer och sinn, dass mer nach 14 vun all Zort brauchen. Dann hu mer nach en Notrag zum gëschteregen Angelturnéier nozehuelen. Mir hunn déi 300 Punkte gemeet an hunn och alleguer d'Aangel-Items krut. Déi kann ech iech och nodréiglech nach eng Kéier weisen. An ech gesi grad, wéi se alleguer hir Ouschterkleeder undinn. Dat maache mir och nach. Dat maache mir och nach, ehe mir bei den Oos ginn. Mee fir d'éischt hu mer nach e bëssen eppes mat eiser Post ze beschwätzen. Jo, 300 Punkten hu mer gesammelt. Dat heescht, mir kréien eise Goldpokal heem geschéckt an dat war Aarbecht. Ech muss soen, puh, ech weess net, wien dat soll packen, alleng wann een net um 9 Auer opsteet. An ech weess och net, also wierklech schwiereg, heavy grind. Guten Morgen, liebe Bewohner. Es ist Sonntag, der 12. April 2020, 9 Uhr 1. Heute ist Häschentag. Auf dem Festplatz wird heute gefeiert. Wir haben sogar einen besonderen Gast. Ich wünsche euch allen ganz viel Spaß. Schaut einfach mal auf dem Festplatz vorbei. Jo, an wat d'Rübenpräisser ugeet, wéi gesot, dorëms bekëmmere mer eis haut net direkt. Wa mer et begéinen, kucke mer de Präis un. Wann e gutt ass, da kafen ech spéider, wa mer virun 12 fäerdeg sinn, nach Rüben an. Sou, dann kucke mer mol direkt, wat mer geschéckt kruten. Mir krute vum Luc eppes. Wünsch dir was? Okay, interessante Bréif. Dann d'Akademie des schönen Hauses gëtt eis 71 Punkten a mir hunn domat 30.000 gepackt. Dat heescht demnächst kënne mer och eis Haus ausbauen, wäert ech och maachen. Déck gutt. Do ass de Lomeus fir 300 Punkte kréie mer eppes. De Lomeus fir 200 Punkten an de Lomois fir 100 Punkten. Seefahrerlied packe mer och nach aus. Äh, dat klake mer mol an de Radio ran. Sou. Voilà, ech loossen de Radio awer haut aus. Sou, ech waarden mat dem Ouschterguide nach bis dass jiddereen am Chat ass deen et well gesinn. Wéi gesot, ech weisen iech wéi d' 100 Prozent ginn. Jo, da packe mer mol dem Luc säi Geschenk aus. Also vun der Akademie krut mer eppes. Bronze Angelpokal, Silberangelpokal. Goldangelpokal, d'Silberabzeiche vun der Akademie an de Luc huet eis wat geschéckt? E Spinnrad? Ass dat sou e Lotto-Déngen? Ah nee, dat ass sou eppes, ok. Grousse Merci un de Luc hei un dëser Stell, déck cool. All Kaddo ass ëmmer gär gesinn. Sou, lo suerge mer dofir, dass dat mat der Akademie och anstänneg gëtt. Sou lues kréie mer relativ vill opzehänken. Naja, mee et muss iergendwéi nach goen. Ech wëll Silberabzeichen. Dann hänke mer déi zwee sou beieneen. Voilà. An elo weess ech net, ob een déi Goldpokaler vläicht un d'Mauer kann hänken. Nee, nëmmen op de Floor. Ok, loosst mech iwwerleeën. Fir iech se ze weisen, stellen ech se ausnamsweis hei aus. Soubal eist Haus vergréissert ass, kucken ech dann awer och eng Plaz ze fannen, wou déi da fix stinn. Sou, sou gesinn déi Stécker aus. Dat sinn eis 3 Pokaler, déi mer eis haart erkämpft hunn. Zu zwee war et ganz angenehm, zu méi hu mer et och getest, dat geet och nach, mee et ass scho bësse méi ätzend, well jo een ëmmer mat der Angscht vum Disconnect kann jo. Et huet een ëmmer d'Angscht vum Disconnect, soe mer et mol esou. Jo, also wéi gesot, näischt Spezielles, eng Schossel mat engem Fësch drobber. D'Angelturnéier un sech war ganz cool. Ech kucke lo och, ob ech alleguer d'Items hei iech weise kann, wat ee krut. Mir kruten nämlech seng Angelrutenhalter, hutt der scho gesinn. Mir krute seng Kühlbox, dat meescht hutt der meng ech onstream scho gesinn. Dat Türschild hei. Den Teppech, den T-Shirt, Angler-Shirt, mega cool. Dann déi déi Pochette hei, den Zauberstab, dir gesitt ech hu ultra vill gesammelt. Déi Boîte hei uewe fir ze fëschen, de Prabbeli an dann nach sou e Gitter wou sou Fësch drop gedréchent ass. An hunn ech déi net am Schaf? Anscheinend net. Dach do, déi Biller hei. 13 Stéck sinn et am Ganzen. An dat misst alles gewiescht sinn. Wann ech eppes vergiess hunn, deet et mer leed. Mee einfach nofroen op eisem Discord-Channel an dann, jo, gitt der et scho gewuer. Wéi gesot, ech denke mir maachen eis elo prett fir de groussen Ofschloss vum Ouschterevent. Sou, ech kommen hei finally duerch. Nice. Jo, dann di mer eis och deementspriechend un. Hutt ungedo, Kleed ugedo an dann huele mer eis faarweg laang Strëmp mat deene witzegen Ouschterschlappen, déi hunn ech awer elo net hei. An och beim Sonnebrëll huelen ech. Ja, ech denke sou si mer gutt, bis op d'Schong. A wësst der wat, ech hunn einfach déi do an da keng Schlappen. Sou, perfekt. An den Ouschterrucksak natierlech, sou passend. Ech muss elo just kucken ob ech Plaz am Schaf hat. Gesäit nämlech net dono aus. Ass awer kee Problem, dann huelen ech e bëssen eppes raus. Et geet elo mat. Ah hei Leem. Komm an d'Täsch, sou. Kleeder erëm zréck an d'Lager. Sou. Sou, an éier mer elo rausginn, weisen ech Äerch nach eng Kéier all Rezept vum Ouschterdag. Nämlech sinn dat déi hei folgend, also den Häschentag-Hocker, den Häschentag-Tisch, den Häschentag-Schrank, den Häschentag-Frisiertisch, d'Häschentag-Bett, d'Häschentag-Girlande, d'Häschentag-Wanduhr, dann d'Ballondeko B, Ballondeko A, d'Häschentag-Lampe, d'Häschentag-Türkranz, Häschentag-Tapete, Häschentag-Boden, Häschentag-Teppich, Äert Eierschale, Äert Glücksei-Outfit, Äert Ei-Schuhe, déi kritt der halt wann der eng gewëss Unzuel un de jeeweilegen Ees, na, beréiert hunn, respektiv agesammelt hutt. Da kritt der déi. Dee schwieregste, pardon, dee schwieregste fir mech wor wierklech den Äerd-Ee. Deen hunn ech laang Zäit net fonnt. An jo, déi do kritt der allen zwee, wann der et gepackt hutt, alleguer déi aner Kleeder hei ze bauen. Déi huet en dann automatesch och als Crafting-Rezept krut. D'Kroun kritt der vun engem Villager geschenkt, vum éischten, deen iech iwwer de Wee leeft. Dat misst kloer sinn. De Rucksak, ah sorry, de Rucksak an den Drot kritt der och esou am am Ballon respektiv, jo ech mengen d'Rezepter sinn am Ballon, krut een am Ballon ne? Ech weess net, an an der Flaschenpost, genau, all Dag war jo um Mier eng Flaschenpost. Mol kucken ob een haut nach Rezepter sammele kann. Wat een nach ka man haut ass beim Oos Eeër ëmtauschen. Salut Ben. Dat heescht wann der lo e Problem hutt an dir äech feele Äerdglückseier, awer dir hutt masseg un Luftglückseier, da kënnt der beim Oos déi lo géint Äerdglückseier austauschen. Ech soen äech direkt, kontrolléiert direkt elo äre Schaf, wann der vun allem 7 oder soe mer 14 Eeër hutt, ech denke 14 ass ubruecht, da sidd der op der sécherer Plaz. Jo, ech soen och direkt, ech hunn och nach méi Eeër gesammelt wéi néideg, well ech mer nach e bëssen Deko hei gesammelt hunn. Ech hu mer ronderëm e bëssen Luuten opgehaang. Ok, voilà, dann denken ech si mer prett fir de groussen Ouschterdag, Bunny Day, wéi en op Animal Crossing genannt gëtt, Final Complete Guide. Competition Guide. Sou, ech hu meng Festplaz e bëssen dekoréiert. Ech gesinn och d'Leit hei lafen an den Dénger ronderëm. Wat ech just eech bei ier ginn kucken ass, jo d'Sakurabeem sinn verschwonn säit virgëschter. Gesäit elo net sou aus wéi wann ech nach Eeër kéint sammelen. Bon, mir mussen egal wéi mat him schwätzen. Also, wéi leeft dat elo of? Mir kréie vun him, well mer mat him schwätzen, e Kuerf, en Ouschterdag-Kuerf. Dann, well mer alles gecraft hu, kréie mer nach e Crafting-Rezept. Dat ass e Bou. Deen huele mer eis elo direkt. Hippedi klein, Sippeli groß, Hallöchen sagt Oos. Ich bin über die sieben Meere hergereist, um die Ankunft einer neuen Jahreszeit zu verkünden. Yippie, lasst uns klatschen. Nein, niemand? Wir kennen uns doch. Du bist doch genau der nette Erd Erdenbürger, der mich letztens mal entdeckt hat. Du scheinst dein Versprechen gehalten zu haben. Hast niemandem von mir erzählt, was? Ups. Mir si live on stream. Deet mir leed. Ja, säin Dag ass do. Ähm, am Hessentag gibt's keine Schokolade, keine Bonbons und keinen Kuchen. Am Hessentag gibt's Glückseier. Der einzige Nachteil, du musst sie erst suchen. Du verstehst, was Sache ist. Mir ist immer noch kein besserer Reim auf suchen eingefallen. Genau, wie vorher schon gilt heute, 6 Sorten Glückseier sind deine Beute. Jo, also haut kann een se nach eng Kéier finally sammelen. Wéi gesot, groussen, grouss schwaarz, schwaarze Beräich. Mir wëssen net, wat mat deenen Eeër elo geschitt. Well dat en Event ass, wat Nintendo agepatcht huet, weess ech net, ob een déi Eeër nodréiglech jeemools eng Kéier erëm wäert kréien. An soumat och all déi Präisser, déi elo craftbar sinn. Ech denke schonn, dass se iergendwann zréckkommen, mee déi nächst Zäit wäert et warscheinlech net méiglech sinn, nach Eeër ze farmen. Mee bon, do muss ee kucken, wat Nintendo mécht, wéi si reagéieren. Also passt do op, dass der alles hutt, wat der wëllt, besonnesch déi, déi plangen, en Ouschterraum ze maachen, well d'Miwwele si wierklech cool. Ah, ech hunn ech iech den Teppech gewisen? Do sinn ech sou laanscht gesprong. Den Teppech war guer net an menge Favoriten, dee weisen ech iech och gläich. Und außerdem, hier, bitteschön. Okay, dat ass dat Rezept, well mer alles gecraft hunn. Dat ass d'Tor, genau. Jep, genau. Also, hie gëtt eis eppes, soubal mir alles gebastelt hunn. Äh, dann erléiere mer eis dat hei emol direkt. Dat ass d'Häschentag Tor. Sou eng Dier, déi hunn ech läng Zäit gesicht. Ech wosst net, dass een déi haut kritt. Ech hu geduecht, déi géif och zu den normale Rezepter gehéieren, mee anscheinend guer net. Lo weisen ech iech nach schnell den Tapis, deen der crafte kënnt. Oh, lo maan ech do uewen d'Lut aus. Jo, eben, déi waren der direkt dran, mee et ass net gesot ginn, wéi een se kritt. Also si hunn se dohinner gestallt, wéi wann dat och en normalt Rezept wär. Do ass den Teppech, falls ech dee geskippt hunn. Sou, an bei de saisonalen Items, respektiv well et nei ass, fanne mer et och hei. Dovu brauche mer all Glücksei enker zweemol. Also mir brauchen haut nach enker anstänneg vill Glückseier. Ja, wéi gesot, also do, keng Ahnung, d'Kommunikatioun bei Nintendo war do e bëssen weird. Sou, ech hu meng Luut erëm ugemaach. Wéi gesot, nächst Etapp, grousst Haus. Mir bauen d'Haus aus. Maa mer wahrscheinlech och, also maan ech wahrscheinlech haut nach am Laf vum Dag. Sou, mir hunn dat wonnerbart Tor elo gebaut. Voilà, wonnerbar, dann ass meng Entrée hei fir d'Festdeeg perfekt gerëscht. Nëmmen haut, mee ech probéieren ëmmer sou bëssen d'Atmosphär anzebréngen, awer sou en Event ass, wa mer virgewarnt ginn. Du hast alle Anleitungen gefunden und nachgebastelt? Du haust mich weg. Du machst mich platt. Du hast dich selbst übertroffen und alle deine Ahnen. Ich weiß gar nicht, was ich da noch sagen soll, außer vielleicht... Ätsch bätsch, es geht noch weiter. Ja, genau. Mir kréien nämlech e weidert Rezept. Noch eine letzte Bastelanleitung, dat ass och gelunn, well wéi gesot, wa mer déi och craften, da kréie mer och nach eppes. Sou, dat ass, do hunn ech am Fong geduecht, dass dat doten d'Trophee ass, déi absolut Endgame-Trophee, mee deem ass och net esou. Dat ass nämlech nach laang net déi lescht. Mir hunn nach eng virun eis, wa mer déi craften, mee déi ass ultra gäil. Déi, déi mer elo kruten, ass ultra nice. Dat ass nämlech basically hien als sou Stehaufmännchen an déi kascht och nach enker 4 Dénger. Normalerweis kréie mer och nach e Kuerf vun him, wa mer einfach mat him schwätzen. Wenn dir mal von einer Glückseisorte ein Ei fehlen sollte, dann kann ich vielleicht etwas nachhelfen. Ich gebe dir ein Glücksei deiner Wahl, wenn du mir dafür drei einer anderen Sorte bringst. Ja, dat ass den Trade-In. Einfach op Eier tauschen goen an dann ass dat. Jo, am Fong, waart, Moment, ech weess net, ob ech him elo de ganze Stack ginn, dat wär e bëssen domm. Ech trennen enker, well wann een him nach enker all Ee eemol gëtt, also vun all Ee, äh, vun all Zort en Ee gëtt, dann gëtt en Äech nach eng Kéier en Ouschterkuerf. Dat ass kee Crafting-Rezept, dat ass einfach en Item, dat der kritt, wann der him wéi gesot vun all Zort en Ee gëtt. Och sou eng geheim Optioun déi net erwähnt gëtt, an zwar hir Glückseier. 1, 2, 3, 4, 5, 6 und 6. Juhu, du hast alle 6 Sorten Glückseier gefunden. Welch Glück, welch Freude, welch Riesenspaß. Dann nehme ich mal ein Stück von jeder Sorte. Ah okay, hien géif et aus dem Stack och raushuelen. Yes. Bitteschön! Jo, dofir kréie mer halt e weidert Item fir dësen Dag ze vervollstännegen, nämlech den Heesentakorb. Ass kee Rezept, ass halt absolut eemoleg. Ech kucken zwar elo nach eng Kéier, ob en nach eng Kéier déi Eeër unhëlt, well ech géif scho gär zwee vun deenen hunn. Wann net, dann ass et halt net esou. Mee ganz schéin mat den Eeër drop. Hier Glückseier. Do ass nach mehr. 1, 2, 3, 4, 5. Juhui, alle 6 Sorten. Jo, also wéi gesot, hei kënnt der Häschentag-Körbe antauschen. Wéi gesot, ech huele mer der 3 Stéck, well ech déi dann wahrscheinlech och nach u Bewunner weiderginn, respektiv nach Deko raushuelen, also eent fir mäin Haus an déi aner zwee halt fir esou besonnesch Festdeeg, dass ech déi ka plazéieren. Dat muss jo net onbedéngt fir Ouschteren och hei sinn, et kann jo och einfach faarweg Eeër fir iergend en anere Feierdag op engem Dësch oder esou stinn. Déi dréine sech elo e bëssen domm hei. Jo, dat ass e bëssen weird. Mee ok. Also mat dat och. Gitt him d'Gléckseeër, dass der äre Kuerf kritt. Sou, an da si mer scho prett fir dat absolut final Stéck. Sou, ech denken 3 Kuerfe ginn duer. Na, wéi gesot, dat ass och fir... Du sengs Ouschterlidder, dat ass schéin. Sou, dann stellen ech mer den Ouschterkuerf mol hei op de Schaf. Wéi gesot, déi Taschenticher do sinn zimmlech speziell. Ech weess net, déi sinn unverkäuflech an extra vun der Mamm geschéckt ginn. Also wierklech e speziellt Item. Wann Ouschter eriwwer ass, stellen ech se erëm raus. Ah, ech hu keng Plaz méi. Ech hu keng Plaz méi. Ah gutt, dann trade mer. Da kënnt eppes, wat net Ouschteren ass, a mäin Ouschtersall, bis dass Ouschtere eriwwer ass. Ja, wéi gesot, hei hunn ech e bëssen alles ausgestallt. Voilà. Yes, a lo crafte mer eis de grouss Trophy. Ah Gott, wéi dauernd déi Luuten do ausginn, well ech crafte wëll, dat ass déck weird. Herstellen. Do ass se, déi grouss Trophy, déi mega cool ass. Ech weisen iech déi och direkt in echt. Ech steh auf Os. Iwwerdriwwe cool dat Déngens an ass och menger Meenung no e mega gäilt Geschenk. Sou. A wann der deen untippt, da bounced en. Mega cool, ne? Schwätz den Oos von hannen enker un. Oh Ben, wat mëss du rëm fir Saachen do mam Oos, den aarmen Hues, e gëtt schonn an der Community sou weird duergestallt. Da schwätzt man en enker vun hannen un. An duerch seng Dénger kann een duerchlafen, lol. Dat ass och kee fex fixt Objekt, déck witzeg. Entschuldige mal, aber könntest du bitte nicht hinter mir rumlungern? What? Du wirst da hint. Ah, stimmt, wéinst sengem Reißverschluss hannen huet se do e bësse Schiss, ne? Stëmmt, et gëtt jo déi Theorie, dass am Fong den Turtle oder iergend en aneren am Kostüm sëtzt an den Ouschterhues am Fong fake ass. Stëmmt, stëmmt. Jo, okay. Déck cool. Dein überglückliches Grinsen verrät dich, du bist mit allen Aufgaben fertig. Sogar den süßen kleinen Steh-auf-Os hast du gebastelt. Ja, den ass mega cool. Glückwunsch, Gratulation, deinen Preis hast du dir jetzt mehr als verdient. Lo kréie mer den absolut final Pokal an deen ass och absolut gäil, nämlech den Zauberstab vum Häschentag. Yes! An domat hu mer den Häschentag quasi ofgeschloss. Hien huet eis déi an d'Täsch ginn. Wéi gesot, den absolute finale Präis ass net de Steh auf Os, och wann dat schonn eng mega gäil Trophée ass, mee och dono hu mer nach ee lescht Item an dat ass den Zauberstab. An wann een den Zauberstab vun engem Event huet, symbolisiert dat meeschtens, dass een domat fäerdeg ass. Sou, dofir brauche mer e Steh auf Os, genau, dofir muss man, dofir hat ech ee Moment geduecht, okay, mir brauche vläicht awer méi Eeër, well mir mussen nach e Steh auf Os bauen an dann nach 3 Sternsplitter abannen. Dat maache mer elo och direkt. Der gesitt, dat ass guer net sou einfach, mee wann der genuch Eeër gesammelt hutt, wéi gesot, kënnt der dat alles austraden an dann ass dat och kee Problem. Kanns du ophalen déi domm Lut do auszemaachen? Merci. Sou, mir brauchen dofir en Os. Een Os. Ech kucke just kuerz, den Teppech war awer och favoriséiert, den Zauberstab nach net. An den Os, dee war favoriséiert. Ok, da fanne mer alles hei. De Steh-auf-Os bastele mer nach eng Kéier. An da geet masseg duer. Sou, lo muss ech just meng Sternsplitter siche goen. Gutt, dass mer där der och genuch gesammelt hunn an der Zwëschenzäit. Se ginn eis sou lues rëm aus, mee déi Sternschnuppen hunn ech se si jo bei, wann een zu puer Leit spillt, relativ oft opzefannen. Sou, an bitteschön, hei ass ären Ouschterdag Zauberstab. Den absolute Final Präis, deen Ouschteren ofkréint. A selbstverständlech weisen ech iech deen och nach. Sou, de Sakura-Stab geet zeréck an d'Lager. An deen do maa mer ausrüsten. Voilà, do hu mer en. Wéi gesot, d'Zauberstäber funktionéieren alleguer gläich, sinn alleguer matenee verbonn. Also et huet een ëmmer nëmmen deen ee Menü, just den Zauberstab-Skin kann een halt wiesselen. An esou gesäit dat gutt Stéck halt aus. Jo, dat ass basically de Bunny Day op Animal Crossing. Déi ganz Woch war wierklech nice, also d'Event war cool. Mat de Sakura-Bléien hunn ech e bësse geschweesst, well dat sech sou iwwerlappt huet. An dann och d'Fëscher-Event war e bësse weird, dass dat sou do rageplatzt ass. dass Nintendo do keng Ausnam mécht a seet, ok, dat gëtt verschoben, well mer dat Spezialevent hunn. Also wéi gesot, mee dat mécht d'Spill halt e bësse méi tricky an fir déi, déi et net esou eescht huelen, also net zu 100 Prozent wëlle spillen, déi kommen do richteg an d'Schweessen, also respektiv net an d'Schweessen, mee soe mer mol esou, déi déi Zäit net hunn, esou vill Zäit an Animal Crossing ze investéieren. Puh, mee ech sinn der Meenung dass ee beim Fëscher-Event och ka seng Punkte speichere loossen. Also ech muss dat kucken. Ech hunn 3 Punkten, dat heescht wann ech am Juli 3 Punkte schonn hunn, da wësse mer et, ne? Just opschreiwen a verhalen. Sou, lo hu mer alles gemeet. Mol kucken ob en eis nach iergendeppes seet. Glückseier, so bunt und rund, die Krönung jeder Bastelrund. Was gibt's? Hier, Glückseier. Ok, mir kënnen eis nach e Kuerf siche goen an Eeër traden. An dat maan ech och lo nach, éier mer alles anescht maan. Nämlech ginn ech lo mer nach Äerdeeër sichen, vue dass déi relativ selte sinn, fir einfach déi ze hunn. Huel mol Lofteeër. An da kucken ech, wat feelt mer nach? Laubeeër hätt ech genuch. Waassereeër misst ech och genuch hunn, obwuel ech do nëmmen 9 hunn. Esou vill hunn ech och net méi gefëscht. Et schéint nämlech esou, wéi wann ech och keng Waassereeër hunn. Firwat ech dat man? Ma ganz einfach, wann ech enker mech entscheede misst, eppes ze bastelen, Dann hunn ech wéinstens d'Material. Also Waassereeër maache mer eis nach, Fels hu mer, Laub misst a sech och duergoen. Wéi eng wichteg sinn, sinn déi déi Äerdgléckseeër an jo e bësse Waassergléckseeër, well mer déi net esou vill gefëscht hunn. Wéi gesot, déi sinn nëmmen op Reserve am Fall wou ech eng Kéier misst e Stull craften a mir net wëssen, wéi et weidergeet mat deenen Eeër, ob déi elo am Spill fix bleiwen oder net. An si sinn ultra deier, he? E Stack Eeër, egal wéi eng Zort, 6000 beim Nook. Also profitéiert dovun, déi lass ze ginn, ze verkafe fir gutt Geld. Eier tauschen. Eier für Eier, so geht das Geschäft. Welche Sorte Glücksei hättest du denn gerne? Ein Erdglücksei. Ein Erdglücksei. Jo, muss ech lo wierklech alles eenzel man? Jawohl. Okay, dat geet also och alles ganz lues an eenzel. Dann ass dat eppes, äh, dat man ech dann off-cam nach. Ech weisen iech et just enk, also wéi gesot ein anderes. Jo, hei kënnt der alles auswielen. Also keng Angscht, wann der net alles fonnt hutt, net genuch Eeër hutt. Der Angscht hunn net genuch ze hunn. Dir kënnt beim Oster alleguer nach eng Kéier ertraden fir déi eenzel Saachen ze man. Sou, ech man dat zwar elo off-cam, wann ech et iwwerhaapt nach man, keng Ahnung. Well et awer relativ lues ass. Ech kucke just d'Waassereeër, do brauche mer der, jo mir hu wierklech nëmmen 9 Waassereeër. Déi Hockere bastelen ech mer vläicht nach e puer mol. Den Dësch vläicht och. Jo. D'Lut och vläicht zweemol. Ech muss kucken, wéi ech dat ariichten. Et sinn awer wéineg Miwwelen an mol kucken, wéi ech dat plazéieren. Sou, dat war et mam Ouschterdag. Dee feiere mer zwar haut nach e bëssen. Mir bleiwen nach e bëssen on Stream. Gëtt zwar net sou laang wéi gëschter, mir sinn nämlech elo fäerdeg, mee mir maachen eis daily Saachen nach e bëssen. Kucken, ob deen een oder aneren nach eng Iwwerraschung fir eis huet. Sou, an wéi gesot, mir schwätzen natierlech och ëmmer mat eiser neier Frëndin. Da bist du ja wieder. Willkommen. Es ist ähm, nett von dir, dass du uns unterstützt. Das hilft uns dabei, die allerbeste Schneiderei zu sein. Dein Lieblingskuchen. Letzte Zeit höre ich. Ja, fir wat man ech dat? Well an fréieren Animal Crossings huet een dovun Items krut, respektiv d'Méiglechkeet Designs ze scannen an halt sou Poppe wéi der se hei lo lénks am Bild gesitt. Sou eppes krut een halt fir a säin Haus ze stellen. D'Maschinn fir d'Designs kritt een sécher net, déi steet jo schonn hei, mee fréier wor dat halt eppes wat een unlocke misst an ech denken dass mer nach sou eng Popp kréien oder vläicht nach eppes anescht zimmlech interessantes. Sou kucke mer mol wat nach hei sou dran ass. Dee Plover krut ech gëschter vum Benjamin geschenkt. Heh. Hollännesche Fussballtrikot, dat ass souguer wierklech e Fussballtrikot, lol. Brasilianeschen ass och do. Heh, déck witzeg, well Fun Fact, ech hu grad den holleschen Fussballtrikot un, jo. Mee bon, haut droe mer eis Ouschterkleed. Witzege Mondschutz. Sou kritt der och a Japan ze kafen, sou a bei Designer. Mee och deen huelen ech lo direkt net. Ja, bei de Stiwwelen hutt der dem Yoshi seng Stiwwelen, respektiv dem Link seng. Déi, muss ech zwar soen, och zimlech gutt am faarwege géifen zu deem Ouschteroutfit passen. Besonnesch déi hei, waart mol, sinn nach iergendwelch speziell Strëmp do? Ja, ja, et ass e bëssen eppes do. Also et kann ee schonn domat schaffen, mee d'Stiwwele misste scho méi Faarwe, méi Faarf hunn, ne? Et wär schonn éischter dat do, wat dann zum Kleed giff passen. Dat ass liicht de Gréngtoun nach dran. Ja, wann, dann héchstens déi do. Mä och déi sinn halt e bëssen ze vill grell. Ja, an d'Plooschteren fir den décken Aua. Déi Boxe sinn och witzeg, awer elo net sou mäi Stil. Jo. Also wéi gesot, wann een eppes wëll, kann e, pardon, et ass fréi, kann e laanscht kommen, eppes kafen. Dat ass och witzeg, dee Ganzkörperkostüm hei. Dee war mol guer net am Shop do ze kafen. Jo, Tine und Sina, goodbye. Sou, da gi mer bei d'Nooklings, kucke wat déi nach sou hunn. Ah, hei hu mer och iergend en Ee oder e Fossil. Mol kucken. E Glécksee. Wat hunn denn déi zwee kleng Tanukien? Näischt Interessantes, also wierklech guer näischt, wat ech elo géif kafen. An ech weess, et muss een och Geld investéieren, dass si halt hiren Buttek ausbauen, mee alles no der Zäit. Mir rushe guer näischt, also mir hunn absolut kee Stress. Dee Bueden ass cool. Ech iwwerleeë mer schonn, wa mer elo den drëtte Sall sollte kréien, wat mer dann do man. Well ech hunn éierlech gesot de Moment keng Idee, ausser sou eng Art Trophyraum ze man, dass mer eisen Haaptraum e bëssen entlaaschten, da mat den Akademie des schönen Hauses Banner an esou. Do steige mer jo och deemnächst op Gold duer. Mir si bei 71.000 Punkten, nach 30.000, dann hu mer, ech mengen, d'Maximalpunktzuel, respektiv et geet warscheinlech an dësem Animal Crossing nach e bësse méi wäit, mee esou genau kann ech dat och net soen. Sou, wat seet dann de Knuspi zum heutegen Dag? Do, ech hunn hir déi giel Kleeder geschenkt an hatt wollt awer déi rout undoen. Mee déi rou, déi mat de Stäre sinn natierlech och déi bescht. Hatt weess halt wat gutt ass. Okay, dat war lo nix Gescheits. Déi Schong hei wollt ech hir och schenken, mee si déi keng Schong hunn. Ech dinn déi lo einfach un well Feierdag ass, sou passe jo och zum Kleed. Sou ech mengen si sinn all hei baussen, alleguer scho fréi wakereg. Ah dech hu mer och gesicht, da so mol 110 Stäernis, ah nee dat maache mer net, also do sichen ech mer dann een. Op eisem Discord Server deen se vläicht 94 huet oder halt e bessere Präis ënner 100. Sou. Dann ass dat och gemeet. Ech kucke mol ob nach e Gulliver iergendwou läit. Uff. E Geschenk. Ben, bass du nach am Stream? Wéi ass däi Präis, falls de scho spills? Ja, wéi gesot, also haut maache mer och net méi all ze vill, ne, on Stream. E Kühlschrank. Ech weess, dass de Maigel Rosa e Kühlschrank huet. Ah, mir hunn e stiléierte brongen. Dann froen ech de Mike, ob hien dee wëll fir säi rosaren. Yes, ok, also d'Villager déi iessen dat éischter. Hei ass nach eng Kéier, dat sinn nach e puer Items vum Fëscher-Event. Déi gedréchent Fësch, déi kënnt der och nach ëmwandelen, maan ech och nach. Mee alles der Rei no, dir gesitt dat dann am Laf vum Let's Play. Wann ech déi da gewiesselt hunn. So, ech sammelen nach eis Fossilien, well mer Zäit hunn. Also genéisst nach e bëssen de Moment. Ass de Quentin doheem? Dee kritt hei och eng Trap gebaut demnächst. Na, mir fänke lo, nächst Woch fänke mer un mat den Infrastrukturen. Wann hei alleguer d'Eventer e bëssen roueg ginn, dann maache mer erëm Story beim Tom Nook. Ech ginn och explizit lo net bei den Tom Nook a mat em schwätzen. De Quentin ass do uewen, okay. Schwätze mer och gläich mat em. Muss se jo och. Osterhase wirkt etwas nervös. Er scheint Angst zu haben. Ja, en huet Angscht, dass een säi Geheimnis entlüft mat sengem Reißverschluss. Äh, wat hu mir da lo? Ah, oh, mol 5 Aufgab war nëmme mat Béiercher schwätzen. Net gutt. Ma, ähm, ah, ech man och eng Foto mat him, wann dat schonn d'Missioun ass. Ja, also wéi gesot, ech schwätzen explizit net mam Tom Nook, well en halt storytechnesch Elementer lo weider gëtt. An dorop hunn ech de Moment, äh, wat d'Andeelung vum Projet, ah, lo kuckt hien net. Sou, voilà. Meng schéi Foto mam Oos. De Moment, wéi gesot. Jo, mam Ouschterfest, mam Aangelturnéier, niewebäi nach Weeër bauen a Stad verschéineren, jo, dat ass eng Geschicht fir d'nächst Woch. D'nächst Woch kucken ech och, dass mer d'Story e bëssen rushen, also dass mer do e bëssen virbäi sinn. Well ech gesinn, dass ech awer elo e bëssen zréckfalen, well ech halt alles e bësse méi lues uginn. Awer nächst Woch, deemnächst fale jo keng Eventer un, ausser Earth Day de 24 Abrëll, mengen ech war et. An mol kucke wat dat ass. Och do keng Ahnung wat dat soll sinn. Muss ech mech och iwwerrasche loossen. Ass och guer näischt gesot ginn, wat Earth Day genau soll sinn. Sou, Kakafolk. Kakafolk ass natierlech cool, deen hunn ech déck gär. Do hiewen ech gläich Suen op. Nookmeilen einlösen. Ja, ech kucken do soss, do ass awer och näischt Neies a Gescheites do. D'Faarf vum Leuchtturm, ännert déi sech vun Dag zu Dag oder muss ech do mat dem groe Leuchtturm liewen? Kann een mir dat soen? Auszahlen? Huel mol einfach 5 Mill. Sou. Nee, net 50, 5. Sou, danks. Ja, dir gesitt, mir hunn e klenge Budget, also mir kënnen eis Haus problemlos ausbezuelen. An enker den Appell, wann ee d'Sophie huet als Amiibo-Kaart, ech si wierklech interesséiert dorun, dann déi ze scannen. Soss leen ech mer déi iergendwéi zou. Déi kritt ee jo och sou ze kafen, mee sinn och net geschenkt, ne? Sou, Kartong an Eisenäerz, weird firwat dat hei dra läit, huele mer awer mat. An wéi gesot, den Tom Nook gëtt haut ignoréiert. De Moment keen Interesse mat him ze schwätzen. Ah, déi Luna ass awer doheem. Vläicht craftet se jo eppes. Vläicht kréie mer jo do eppes Neies. Ha, okay. Also hatt schéint ze frühstücke mat enger Fanta am Grapp. Sou, lo hu mer nëmmen nach den Ned, mat deem mer musse schwätzen an de Quentin, ne? An dann ass dat och gemeet. Gouf lo keng Blummen hei aus. Voilà, do ass e Fossil. Tiptop. Kucke mer mol, ob mer déi 4 Fossilen nach an der Zäit fannen. Bis 50 maan ech nach. An dono ass dann leider och schon nees Schluss fir haut. Fir mech zwar net, mee fir on Stream ze sinn. Quentin, däerf ech rop? Ein Tipp, Black, Jedem hier steht es frei, alle Glückseier zu essen, die er findet. Aber dass wir es können, heißt noch nicht, dass wir es auch sollten. Manche davon sind prachtvoll genug, um Kunst. Ja, dat stëmmt. Also besonnesch d'Äerdeeër, wann ech géif net mat Trüffele verwiessele, well dat geet an d'Geld, dat soen ech iech. Déi si meng ech souguer nach liicht méi selte wéi Trüffelen. Hei hu mer nach eent, okay. Wou sinn dann eis reschtlech Fossiler? Wou sinn déi verstoppt ginn? Do hu mer nach eent. Ech si mol gespaant, ob mer haut wéinstens d'Chance hunn e Fossil ze kréien. Schéin och e Ballon. Also eent vun den zwee leschte Fossiler, déi mer feelen. Ultra schwéier. Keen an der Community huet eent vun deenen. Äh, just ee Moment, ech kucken eng Kéier kuerz eppes. 23 also mir hunn meng ech mam Annette nach net geschwat ne? Quentin brauch och onbedéngt eng eng Trap bei sech. Mee wéi gesot, nächst Woch beschäftege mer eis mat deem Thema. Infrastruktur bauen, Trape bauen an den Nuck wäert eis och deemnächst weise wéi een Weeër baut an esou ne. Also sidd do gespaant, alles nächst Woch wahrscheinlech. Wann déi ganz Eventer halt fäerdeg sinn. D'Kierchblüte si jo fäerdeg säit dem zéngten an haut ass Ouschteren. Da si mer och mam Bunny Day Event fäerdeg. An dann kënnt erëm e bësse méi normaalt Liewen an Animal Crossing ran. Net méi iwwerall Eeër am Waasser, an de Beem. Kritt ee mol erëm endlech anstänneg Holz. Sécher Fossiler. Och d'Gold Geldlach hu mer och nach net fonnt, ne? Wollt mer de Strand oftrëppelen, et weess een jo ni ob de Gulliver do läit. Nach en Äerdglücksee, ok. Do hu mer jo richteg Gléck haut. An do ass och d'Annette, dat fëscht sech nach e puer Waassereeër, wéi et schéint. Wëll warscheinlech och nach e puer Still bauen. Salut Annette, wëlls de Still bauen? Ich traue mich nicht, meinen Schwimmer aus den Augen zu lassen. Ok, dat misst awer d'soziales Tier gewiescht sinn. Yes! An den Tag auf der Insel ass 24. Mir si mol nach net e Mount op der Insel. Nach 6, nach eng Woch an dann hu mer et gepackt. Da si mer 4 Wochen op eiser schéiner Insel. Respektiv e ganze Mount. A mir hu schonn extrem vill erlieft, muss ee soen. Also, et ass net ohne, wat mer gemeet hunn. Sou, ech muss iech wahrscheinlech beichten, dass ech dat véiert an d'lescht Fossil net fannen. Ech ginn enker op meng Insel. Mee ech zéien de Pad elo och net an d'Längt. Vue que dass dat halt déi üblech Saache sinn. Wéi gesot, sollt de Moment kommen, wou ech d'Museum vervollstännege kann, gëtt dat opgeholl. An et kënnt och nach en Bäitrag zu enger Challenge am Spill nächst Woch. Dat gëtt awer e ganz kuerze Video, also dat gëtt wierklech näischt Grousses, nëmmen eng kuerz Bestätegung fir ze weisen, wat mer erreecht hunn. Ah, do ass nach eng Flaschenpost. Ech hoffen, dass dat sou net. Dunkel Fischgartenwand. Wat? Gräten. Fischgrätwand. Et ass nach keen. Nö, an, an den Channels, okay. Wat ass dat do gewiescht? Wat hu mer do krut? Ah, eng Tapéit. Déi gesäit nice aus, muss ech soen. Also d'Fënster gefält mer net sou, mee am grousse Ganze ass et en niced Dingens. Ja, ech denken dat lescht Fossil fanne mer och iergendwéi net. Dat fannen ech, wann ech lo nach weiter spillen. Villäicht. Mir gi lo nach bei den Eugen, him nach e schéint Ouschterdag wënschen. Hie muss jo leider och un Ouschtere schaffen. An da si mer fäerdeg. Ah, de Quentin vermësst säin Campingliewen, wéi et schéint. Näischt dogéint, wann e rëm ausplënnert. Näischt dogéint. Mee kann och bleiwen, ass och okay. Ech hätt awer léiwer e Pinguin gehat oder eng Kaz. Ben huet 99, ah dat ass mer dann och, da waarden ech nach e bëssen of, mee jo mol kucken ob ech dann dës Woch iwwerhaapt Rübe wäert investéieren. Ka sinn dass ech déi dës Woch halt einfach skippen. Sou, Fossil analysieren. Weis mer mol ob do eppes derbäi ass, ob do finally eppes derbäi ass. Äh, da weis, da weis, komm. Wär dat elo schéi, wa mer zwee verschidde Fossiler nach spende kéinten, ne? Dat wär jo de perfekten Ouschterdag. Ja, ok, dat hunn ech mer geduecht. Do ass nix derbäi. Schued. Awer mir hunn iergendeppes. Ok, mir hunn iergendeng Spezialaufgab gepackt. Fossilforschung. Ah, mir sinn 100 Fossilien analyséiere gaang. Ok. Ok, wosst ech guer net méi, dass dat eng Challenge ass. Majo, da soen ech un dëser Stell villmools Merci fir d'Nokucken. D'ganzt Team vun Team Lëtzebuerg wënscht natierlech e schéint Ouschterfest, e schéinen Ouschtersonndes. Ech wënschen iech nach vill Spaass iwwer de Bunny Day. Ech si lo och nach um Discord disponibel, wa Froe si fir de Bunny Day, wann der Eeër braucht, roueg froen, ech kann iech déi roueg besuergen. Wéi gesot, ech hunn iech gewisen, wéi et geet. Wann nach Froen dobäi sinn, einfach an den Discord-Channel froen an dir kritt all Informatiounen. Ech soe villmools Merci fir d'Nokucken an dann wënschen ech iech nach e schéinen Dag. D'Wieder gëtt jo och top, ech ginn och en Mëtte vläicht e bësse raus an domadder sinn ech mengen ech eraus. Ciao!